Agini si strike ni thaiman tongo. Oro side o riklang kuchungya. Joto news naikhe malasa. News kwrwi mic bai. Mic bai se announce. Mic bai saklaijak. O ayang buphang tola. Bubagra long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. Tipra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Ereng ereng chini borokno romani dati dati khe phiyogwi ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Ereng ereng chini borokno romani bono dati dati khe ma phiyoknai. Ma phiyoknai, ma phiyoknai. Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! YTF ke! Jai! YTF ke! Jai! Agini si strike ni thaiman tongo. Oro side o riklang kuchungya. Joto news naikhe malasa. News kwrwi mic bai. Mic bai se announce. Mic bai saklaijak. O ayang buphang tola. Bubagra long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. YTF long live, long live, long live. TWF long live, long live, long live. Tipra long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Bubagra long live, long live, long live. Ereng ereng chini borokno romani dati dati khe phiyogwi ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Ereng ereng chini borokno romani bono dati dati khe ma phiyoknai. Ma phiyoknai, ma phiyoknai. Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! YTF ke! Jai! YTF ke! Jai! Bongokumari o lahar kasukjakmani tamoni bagwi kasuk abo kisa sagari. Belai belai khe hambai chini media person rokno. Naidi chwng 3 tarigo chini kaisa foundation tongmani chini youth rokni YTF, tai adino chini Bijoy misil bo tongo chini oro Jampuijala. A dinono thik chwng Bijoy misil khaimani horono chini kormi khoroksa Jampuijala bisini chairman chini takhuk Ranjit, bono ereng ereng horni 2ta o romwi talangmani. Obono twi chwng tini protest khaio. Khoroksa romjakha. Aphuru to bo khoroksa romjago. Mane bobo, mane bo bahai khe romjakma kwlai khe reason? Reason obono chwng oko naimwthang rokno swngo, borok tamni bagwi bono horni 2ta rogo phai romwi talangna nang. Tai bono romwi talangmani reason tamo chwngno borok rwnang thung. Chwng obono naio. Hwnkhe tini je norok lahar je bondo khlaimani bwswk gonta jora tongnai? Chwng tini 12 gontani bon khaiganai, jodi omo bai chini solution maya hwnkha hwnkhe bwskango chini saka level ni tamo step nano chwng obono naharwino chwng uko khaiphinai, andolon khaiphinai. Tini kwrwk, mane kwrwk bwswk jaga kasujak tong? Tini je kasujakmani hwnkhe chini Takarjola, Jampuijala, je o chini o area no chwng tini uko bondo khaio. Ki o kasujakmani strike je khlaimani bisingtwi school rogo da bondo tong? Obo chwng tini chini o area hwnkha khe school, office jotono bondo tongnai. Hwnkhe obo khe bothai kwlai obo norok tabuk? Obo chini Sangkuma bisi under o khopjago, Bonkumari obo hwnkha khe Chomoni. Omo Biri Bazar tai Jampuijala Chomoni kwlaio obo. Koitani simi kasukha tini? Chwng phungni 6tani simi kasukha oro. Emni kebo da phai malai phaikha? Tabuk jora kebo phai malai phaiyakho. Jodi phai malai phaiya bo chini solution wngnai jat hwnkhe chwng road block khaima yakarnai. Wngya hwnkha khe chwng 12 ghonta no chwng tini oro road block khaijaknai. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe ang Sangma bisini chairman, ani bumung hwnkhe Bisrai Debbarma. Hambai.